sini kami akan menjelaskan eksperimen fisika dasar yaitu pesawat outboard. Adapun tujuan percobaan dari praktikum ini yaitu yang pertama menentukan kecepatan dan kecepatan benda yang bergerak memenuhi hukum Newton, dan yang kedua yaitu menentukan momen inersia partikel. Di sini kita menggunakan alat yang pertama yaitu neraca Ohlson. Alat yang kedua yang kita gunakan yaitu stopwatch analog. Di sini kita juga menggunakan dua beban yaitu beban M1 dan M2, yang mana masing-masing dari beban itu memiliki berat yang sama yaitu 5 gram. Di sini sudah terdapat pesawat outboard yang terdiri dari beberapa komponen yaitu tiang berkala R, tali pengantar, dua beban M1 dan M2, dua beban tambahan, dan genggaman G dengan pegas S. Baiklah, langkah pertama yang kita lakukan yaitu menimbang massa beban M1 dan M2 dengan menggunakan neraca Ohlson, di mana berat dari masing-masing beban itu sama, yaitu berat beban M1 5 gram dan berat beban M2 5 gram. Langkah yang kedua yang kita lakukan yaitu memeriksa terlebih dahulu apakah pesawat outboard telah siap dan aman untuk digunakan dalam eksperimen. Yang pertama yaitu pastikan terlebih dahulu bahwa tiang pesawat outboard tidak miring atau tiangnya sudah lurus dan bisa untuk digunakan. Pastikan terlebih dahulu bahwa katrol yang digunakan dapat berputar bebas ke segala arah. Selanjutnya yaitu gantungkan beban M1 dan M2 pada ujung-ujung tali, kemudian pasang tali pada katrol. Di sini kita harus memastikan terlebih dahulu bahwa tali yang kita gunakan sudah sejajar dengan tiang pesawat. Terus yang pakai Lanjut memasang beban M1 pada genggaman G dan tambahkan beban M1 pada M2. Lepaskan M1 dengan menekan pegas S. Di sini kita harus memastikan apakah beban M2 dapat melalui A tanpa terganggu dan hanya beban M1 saja yang tertahan di A. Ulangi percobaan yang telah dilakukan sebelumnya dengan menggunakan beban M2 atau beban M1 tanpa M2. Ulangi langkah 4 sampai dengan 9 dengan melakukan pengukuran yang jarak TAB ke CA yang berbeda-beda, yaitu 40, 50, 60, 70, 80. Lakukan pengukuran sebanyak 5 kali hingga nanti memperoleh nilai yang berbeda-beda. Pastikan juga bahwa nilai yang didapat itu tidak ada yang sama. berikut adalah jurnal data yang dimana ada 4 tabel data yang kita peroleh dari praktikum pesawat Edward. Selanjutnya kita akan melakukan pengolahan data dari data yang telah kita peroleh pada jurnal sebelumnya. Untuk yang pertama kita akan melakukan pengolahan data pada data 1 yang terdapat juga pada tabel 1 dengan jarak AB 40 cm dan waktu TAB-nya sama dengan 1,56 detik. Untuk rumus pengolahan datanya, yang pertama kita akan mencari V0. V0 sama dengan XAB dibagi TAB. XAB-nya adalah 40 dan TAB-nya 1,56 dan didapatkan hasil 0,25 meter per sekon. Untuk yang kedua, kita akan mencari delta V0. Untuk delta V0, kita akan menggunakan rumus 2 per T dikali delta X ditambah XAB dibagi T2 dikali delta T. Untuk nilai delta X itu adalah 0,05 dan delta T-nya adalah 0,005. Setelah dilakukan penjumlahan delta V0, hasil yang didapatkan adalah 0,00
meter per sekon. Selanjutnya kita akan mencari KR. Rumus KR adalah delta V0 dibagi V0. Sebelumnya kita sudah mencari V0 dan delta V0, sehingga hasilnya setelah dibagi adalah 0,005 meter per sekon. Setelah kita dapatkan hasil dari KR, maka kita selanjutnya akan mencari persentase KR atau disebut juga dengan koefisien restitusi, yang mana itu adalah kesalahan dari pengukuran yang telah kita lakukan. Untuk mencarinya, kita akan mengalihkan KR dengan 100. Untuk KR tadi hasilnya adalah 0,005 dan dikalikan dengan 100, maka diperoleh persentase KR kita adalah sebesar 0,5%. Untuk tahap selanjutnya, kita akan mencari AB. Untuk rumus AB adalah 1 dikurang log KR. 1 dikurang log KR-nya tadi adalah 0,005. Log dari 0,005 adalah min 2,30. Maka hasil dari AB kita adalah 3,3. Tahap yang terakhir adalah pelaporan, di mana rumusnya adalah F sama dengan V0 plus minus delta V0. Kita akan masukkan nilai V0-nya adalah 0,25 meter per sekon. Dan nilai delta V0 adalah 0,0014 meter per sekon. Baiklah, untuk pengolahan data 1 telah selesai dengan rumus-rumus yang telah saya tuliskan. Dan untuk data selanjutnya, data 2 sampai seterusnya, itu masih menggunakan rumus yang sama pada pengolahan data 1.